Sapsakte pa nang kong deih. Huihpi tuihual a uk Topa, kumpi cimsa, kumkelte a hingsa kik pa. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a patna le a tawpna Pasian, a tawntung in kong kisam den. Mualte kingsak thei pa, mualte kingsak thei pa nang kong deih hi. Huihpi tuihual a uk Topa, kumpi kukeute nangawn a hingsak kik pa. Hena khempeuh a hih thei pen pa. Oh, nangmah hong bia aw. Nangmah hong liansak ung Topa. Oh, khatvei lai mualte kingsak thei pa bia khawm ni. Huihpi tuihual uk Topa, kumpi cimsa, kumkelte a hingsak kik. Ka mailam hunte na khut sung om hi. Halleluiah. Amen. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw. Sangpen pa aw, hong liansak un, hong nangpa kua dang om lo hi. Hong nangpa khut siangtho le lamto in Topa bia khawm lai hi. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw. Sangpen pa aw, hong liansak un, hong nangpa kua dang om lo hi. Hong nangpa kua dang om lo hi. Phat ding biak dinga kilawm a sang pen Topa nangmah kong bia uh hi. Nang kong pahtawi uh hi, mitchanna khempeuh nang ai ta hen. Biakpiakna phatna biakpiakna sungah nong kalsuanpih mah bangin ka hun khempeuh ah zong hong makaih suak lai-a nong kithuahpih lai ding lunggulhin Kha Siangtho a thakin muak kikin Jesu min suangin nangmah khut ah ki-ap kik ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tu kik ni leh. Tuni-a biakinn siangtho sungah kaikhawm Topa na minthanna khempeuh tang ta hen. Bulletin sungah om mah bangin a masa in ah BBC sang naupangte tung panin ah Pasian min phatna hisak in ah, tua khit ciangin ah ban in ah a hun zui in ah kipulak to lai ni. A masa in ah BBC te khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Lungdam ei le, tu-in ah thu zaksakna tuamtuam hi dingin ah, tua khit ciangin ah, Zomus te cih danin ah banban paito ni in ah, tua i CYVA i ding ciangin ah Sia Khai nong zaksak in ci-in ah, Tuicing i veng thak pen Susana veng kici hi cih tua Tuicing i veng thak vai tua Susana veng maw, tua khat hong pulak ing ei. Nen ciangin ah Zomus te maina khat ve. Tu thu zaksakna hisak photphot ni maw. Halleluiah. Halleluiah. Shalom. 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 Tuni-in ah zan in ah siapate, BOD te in ah kikhupna le vaihawmna tampi tak om in ah tuate nangman hong zasak in ci ahih manin ah ken tuni-in ah BOD tangin ah hong zasak masa ning. A masa in ah tu laitakin ah i pawlpi sungah driver mawtaw hawl post khat hong awng ahih manin ah tua tawh kisai in ah i pawlpi sungah a sem nuam le a siau nuam om le tuni a kipan mai ni nga ni zum hun dong kihong in cin, motor committee te in ah amau a sehsa qualification i tan mah i chin pawlkhat om in ah tua tawh kituak in ah a siau nuam le a lunglut om le tuni a kipan in ah mai ni nga ni ciang dong kisiau thei hi cih masa in hong zasak nuam masa ing. Nambat nihna ah i gam sung vai tawh kisai in ah tu laitak pen ei Tedim pen kumpite in ah martial law tawh a seh myone pa ahih manin ah zingsang nai 6 pan nitak nai 6 sung pen hoihtakin kivak thei ding a, nai 6 tungsiah peuhmah bel ei thu um mite in ah pilvang taka i om ding zong hong hanthawn nuam ing. Tua tak ciangin ah i kikhopna vai tawh kisai in ah nung nipi in zong i kizaksak mah bangin ah a thu in bel mi nga tungsiah kikhawm thei lo ding a cih hangin ah hih Ochoi Phuaisi te in ah Tapidawte i kikhop dan le biakpiak dante hong telsiam uh ahih manin ah zingsang nai 10 a kikhop le sun nai 1 a youth service pen i pawlpi panin ah Ochoi Phuaisi ah zum tungah, zumte tungah hoihtakin ah lai tawh hong kingetsak ahih manin ah patauh ding om lo hi. Ei lam panin ah zeh i phit kei nak leh i kikhop pen lungkham luat ding, patauh luat ding, buai luat ding hi lo hi. Amau i sehsa bangin ah hoihtaka pilvang taka i zuih theih ding zong tua hong gen nuam kha ing. I pawlpi in tuate pen tavuan hong laksak hi. Tua tak ciangin ah i pawlpi sungah nopna dahna a om zenzen leh amau zum panin ah form khat hong pia in tua teng fill up dingin ah, tua pen a hun lapa puak ding hi in cin, dah a diakdiakin bel nopna hi mopawi khawng bel ni li ni nga a kigel khawng hi man haksa khol ken, dahna om zenzen leh, sihna le dahna om zenzen leh a inntekte in ah form khat fill up ding om in cin, tua pen na fill up thei ua leh lah no kurai a na piak thei ua leh lah hi, a piak thei kei leh zum panin ah, hih pawlpi zum panin ah ko fill up in ah zumte tung piaksak le ung cih tua gelna khat om hi. Tua ahih manin ah a diakdiak dahna lam hi in cin, dahna pen a ni kiciangtan thei lo ahih manin ah a hun lapa zumte tungah lai i piak theih ding thupi ding hi. Tua ding pen zum panin ah hong vaihawmsak ding hi ung cih hong gen nuam ing. A thumna, a thupi penpen ahi i section siwe vai, i section pen tun hong pian zawh kum 46 pha ta in ah, tun ah a sawt lo in ah kum 50 cing ta ding hi. I pawlpi pen Pasian i hehpihna tawh tun ah kum 50 huam sungah a lut ta hi man ah, tua zong Pasian tungah i lungdamna lian mahmah hi. Kum 50 huam sungah kum 50 a cin pawi zong a sawt lo in ah a kham thei ding in ah, ei tuni a kikhawm mimal khempeuh pumpi cidam, lungsim cidam, kha cidam in ah noptaka i dawn theih ding pen thu nget lai ding hi. Tukum pen a 46 veina section siwe hi in ah, kum dang bang hi leh pen tukum pen section kitel zong om ding hi. Tua ahih manin ah section siwe cih pen kum dang hi leh mi 2000 bang zin i do hun ding hi a, zinte i vak hun ding hi a. Ahi hangin tukum pen i gam khuahun luanzia le i nainganyi vai tawh kisai in ah hoihtakin ah na kisem thei lo i man ah ci-in ah section gam khua 70 val sung panin ah mi khempeuh kisam nawn lo in ah minister teng, pulpit a Pasian nasem teng le deacons, upate, delegate te bek hong hi ding hi. In ah i khanmanna pen mi 150 pan 200 ciang bang, a tam mahmah le 250 ciang bang hi ding a, i lamet zat bang a le mi khempeuh hong pai thei kei kha le cin ah 200 ciang bangin ah zin do dingin ah kisia hi hang. Tukum pen den a i gen mah bangin ah mun khat ah tungsak ding cih zong gelna men ahi hangin ah i khuahun in pen nawn lo i tak ciangin ah i pawlpi inn kim ah zinhawmna nei ding hi hang. I zinhawmna pen pawlpi zum panin ah tuni in zong inntekte tungah lai khat teng hong kipia zin, hong kipia in cin, hih teng panin ah a tom kimcing in ah hong sim ning in ah a ngah ten zong theihsa, a ngah nai lo ten tuni a kong sim tungtawn in ah zong theihsa na nei un la, zum panin zong lai pai veve ding hi. Pimpih le Tuivial panin ah minister te le delegate te pen Pakhai, Tung Pakhai te kiangah hong tung ding uh hi. Tua tak ciangin ah Dimzang panin ah delegate te pen Upa Sia Do, Sia Neng Do te kiangah hong tung ding uh hi. Tua ciangin ah Sozang le Thangnuai pan a delegate te Pa Lian Sing Lian te inn ah zin tung dingin ah hong kisia hi. Tua ciangin ah Phunom pan a delegate te Nu Cing Hang Khan, Hung Khan Cing te kiangah tung ding hi. Vangteh panin delegate te Pa Kam Thawng Kam te kiangah, Pa Kam Thawng Khan Kam te inn ah tung ding hong kisia hi. Tua ciangin Zung panin ah delegate te Siamah Thang Sian Dim, Siamah Dim te inn ah hong tung ding hi. Tua ciangin ah Suangpi tawh Dimpi tawh, Suangpi le Dimpi panin delegate te pen U Kham No, Pa Kham Thawng Cin Kham te inn ah hong tung ding hi. Tua tak ciang Bethel Innkuan ci-in ah Dimlo, Sezang, Ngennung, Lailui, Thangzang, hih ei Bethel Innkuan panin ah delegate te pen hih biakinn ah tun khat in ah tungsak ding hi hang. Tua tak ciangin ah Saizang zong hi ei. Mualbem le Buan pen Siamah Cing Zam Vung te kiangah hong tung ding hi. Vung San te kiangah. Tua tak ciangin ah Suangzang i Emmanuel te pen Pa Pau, Sia Langkhan Pau, Langkhen Pau te kiangah hong tung ding hi. Suangzang AG pawlkhat pen Cherry Pa Dal te kiangah, U Thang Khan Dal te kiang tung ding hi. Zangtui le Pakzang panin le delegate te Pa Zam, Pau Cin Zam te kiangah hong tung ding hi. Tua ciangin ah Pangsak panin ah delegate te Reverend Sia En Mang te kiangah, U Khawm Cing te kiangah hong tung ding hi. Lunmual delegate te Pa Thang Thual Sian Thang te kiang hong tung ding hi. Kaptel panin delegate te Siamah Zen Sian Vung ten, Nu Vung Zen Sian Vung te kiang tung ding hi. Laitui panin ah delegate te Pa Khai, Vial Khan Khai te kiang tung ding hi. Keizang panin ah delegate te Sia Khual, Vum Khan Khual te kiang tung ding hi. Tuicin Lui le Tongsial panin ah delegate te Pa Mang Kai Mang te kiangah, Pa Mang Kai Khan Mang te kiang tung ding hi. Faltlang tawh, Taklam tawh, Gosing tawh, khua thum panin delegate te Nu Niang Zam Ngaih Niang te kiang tung ding hi. Tua panin ah Tiau le Tuicilh panin ah delegate te ko inn ah Pa Khai, Go Suan Khai te kiang tung ding hi. Tua tak ciangin ah Bukphil le Dampi panin delegate te Sia Reverend Cin Lang te kiangah hong tung ding hi. Tua tak ciangin ah Phaiza le Thalmual panin ah delegate te Pa Tuang Thawn Tuang te kiangah, Upa Thawn Za Tuang te kiang tung ding hi. Tua tak ciangin ah Suangsang, Khuathak le Khualui le Ngalbual panin ah delegate te Pa Thang Pau Lam Thang te kiang tung ding hi. Tungzang le Pangzang panin delegate te Upa Kap Thawn Mung te kiang tung ding hi. Tuithang tawh Lezang tawh, Anlang tawh, khua thum panin ah delegate-te upa Pa Khup, Pa Khup Thang Deih Khupte kiang tung ding hi. Gamlai, Khuathak le Khualui le Tekzang panin ah delegate-te Siamah Lian, Siamah En Ngaih Liante kiang tung ding hi. Heilei le Sialtui panin delegate-te Sia Do, Sia Lang Khan Dote kiang tung ding hi. Gamngai, Khuadai panin ah delegate-te Pa Mung Suan Khan Mungte kiang tung ding hi. Bumzang le Gelzang panin ah, Mawngken panin ah, khua thum panin ah delegate-te Nu Lam Ngai Lam, Ngai Lam Cingte kiang tung ding hi. Valvum le, Valvum panin delegate-te Sia Thang Do Paute kiang tung ding hi. Tuilang panin ah delegate-te Pa Dal Zam Suan Dalte kiang tung ding hi. Hih i zinhawm dan pen sia teng, minister teng lian le deacon chairman ah a tam penpen nga hi ding a, nga zong hong pai theih lohna mun zong om thei kha ding hi, tua zong theihkholhsa ni neih ding a, tu laitakin ah i gam sungah mun khatah tam tun luat ding, zin tam hawm luat ding hi thei lo i ciangcian ah a tam penpen nga ding a kivaihawm ahih manin ah, a innteekten no hoihtakin ah i zinte puanlum tuilum tawh hoihtakin ah nong zun dosak ding le an nek tui dawn pen i biakinn ah hong tun ni uh 23 ni, ni li ni hi in cin, February kha 23 ni, ni li ni in ah, hiah i biakinn ah hong tung masa ding uh a, tua takah niangtui le, niangtui tawh kizin do in ah nitak an zong hi takin a sak ding hi. Tua ni, 23 ni zin do, zin tun ni. 24 ni pen Friday ni, nipi zawh ni nga ni hi in ah, zingsang tu 5 kipanin ah kiallap breakfast zong hih biakinn mah kipia ding, niangtui le breakfast kipia ding, sun an zong kipia ding, tua tak ciangin ah sun nai 2 pawl tak ciang niangtui zong kipia ding, nitak nai 4 pawl tak ciangin ah an zong kipia ding ahih manin ah, 24 ni pen meeting hiah zingsang nai 7 a kipan hi mai in cin, breakfast a kipan, morning devotion a kipan meeting khempeuh ni khat thu a man sawm uh ahih manin ah, i zinte pen biakinn mah zingsang tungin ah breakfast hong delh ding uh hi. 25 ni pen zin ciah kik ding, zinte pai ciah kik ding hi in ah, biakinn mah zong heavy breakfast kipia ding a, tu-in ah i zin do dan ding tawh kisai in ah, i gensa mah bangin ah, 23 ni zin tun ni tawh, 24 ni zingsang sun nitak tawh, 25 ni zingsang nek le dawn khempeuh pen biakinn panin ah i pawlpi in ah vaihawmsak ding hi hang cih hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah i zinte peuhmah khuadamsak lo in ah, ei inn tek mah hoihtakin ah eh uat ci taka mah tawh, VAG te mah eh zin do siam pen cih nading in ah hanciam ni. Pasian mi siangthote pen tuni in ah ei pawlpi sungah hong tung ding ahih manin ah nakpi takin angtang mahmah hang. Tua ahih manin ah Pasian vantung mite, Pasian mi siangthote a dawn dingin ah i lungsim sungah zong ki-ap ni in ah, tua dingin zong ah i pawlpi bup in ah thungetna tawh zong deihtakin ah i kicial dingin ah hong gen nuam ing, hong gen nuam ing, huhna hong gen nuam ing. I gam pen tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah i khua hun hoih lo ahih manin ah upmawh lo a thusiang pian loh nadingin deihtakin hanciam lai ni cih zanpuan le lupna le tuilum, tuisikte a kipan maw, a kisam khempeuh no a zinte in ah deihtakin ah Pasian mai le pawlpi mai en kawmsa in ah deihtakin ah i zinte tungah zin do siam nadingin hanciam ni cih, tua hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah i pawlpi sungah hih section zin dona tawh kisai in ah a kihel nuam le Pasian mi siangtho minister, hunbit Pasian nasemte le deacons te, Pasian min tawh a vang nuam le a zin do nuam le ci-in ah, tu February kha, January kha khawng kipanin ah geelna kinei a, a hun zui-in zong kizatsak toto a, tu-in ah zong Pasian in ah i pawlpi sungah a pia nuam le a kihel nuam tampi tak hong kihelsak ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. A masa in ah i theihsa sai zong ah i lungdam lua ahih manin ah hong gen pha ning. Upa Sia Neng Dote innkuan in ah i zinte zin do nadingin ah vok khat hong pia hi. Tua ciangin ah Upa Mungtawng, Upa Kap Hon Mungte innkuan in ah a sumtang in ah teng nih hong pia hi. Tua ciangin ah Reverend Vung Za Kamte innkuan in ah a sumtang in ah teng khat hong kihel uh hi. Tua tak ciangin ah Thangpi, Pa Thang Kap Kham Thangte innkuan in ah antang nih, ip nih hong kihel uh hi. Tua tak ciangin ah hong nusia sasa Pa Mang, Ning Hau Mangte innkuan in ah amau tua hih delegate le minister khempeuh an nek khat ci-in ah vok tawh, an tawh a set kim hi mah in ci-in ah teng guk hong kihel in kikangah khin ta hi. Tua ciangin ah Reverend Doctor Thuamte innkuan in zong a sumtang in ah teng khat le lang hong kihel uh a, tua tak ciangin ah Reverend Thang Do Paute innkuan in a sumtang in ah teng 40,000 hong kihel uh ahih manin ah nakpi takin ah lungdamna om hi. Pasian zong a hampha deuh innkuante hi ci-in ah kei bang hong eng mahmah ing. Tua ahih manin ah hih hong piakhia a lusinte adingin zong i pawlpi bup in ah tuni in ah deihtakin ah thungetsak dingin zong hong cial nuam pha ing. A zenzen in ah a pia nuam lai le a kihel nuam leh anteh sip khat sip nih a kipan neih bangbang tawh a kihel nuam leh hih takah pawlpi ah siate tung ahi zongin ah, upate tung ahi zongin ah, hiah pawlpi zum ah nasemte tung ahi zongin ah tu kha 23 ni, 24 ni ciang dong ut hunhun in ah kihel thei hi. A tawm a tam cih bang hi lo in ah anteh theipuam a kipan, an kam sip khat sip nih a kipan, tua tak ciangin ah niangtui zong pen a pia nuam leh 23 ni hong zin tun ni in ah niangtui awm khat kipia ding a, 24 ni zingsang tung in ah khatvei kipia ding a, sun lam in ah khatvei kipia ding a, 25 ni zingsang in ah head breakfast le niangtui piak nopna lungsim om em in ah niangtui tawh a kihel nuamte zong kihel thei lai hi cih hong gen nuam pha ing. Tua ahih manin ah tukum i section zindona tawh kisai in ah i gensa mah bangin ah hih Pasian itna le Pasian nasemte nek ngaihna tawh a kihel a lusinte tungah nakpi takin ah i pawlpi bup in ah lungdamna lian mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah na piak zahzah, na piak zahzah uh a zah 30, a zah 60, a zah 100 in ah thupha tawh hong thuk kik dan in ah i pawlpi in ah thungetna nei khawm lai ni cih lungdamna khempeuh tuni in ah hong ko ing. Lungdam mahmah hi. Lungdam ei le, tu in ah Zomaste hun pia ni in ah thugenna tom ahi zongin ah group song ahi zong hong nei ding a, tua a zom in ah Sia Zam Dal in ah lasakna hong nei suak ding hi. Tua khit ciangin ah nau apna lutsak ding hang a, nau apna khit ciangin ah sumpi donna kikal ah female voice te in ah Pasian min phatna numei teng in ah hong neihsak ding hi. Tua ahih manin ah Zomaste, hoi! Second Vung le lawmte vekpi in ah khut beng a tawh mawk ziahziah ni. Lungdam hang ei le, hun hoih hun pha hong pia i Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Nung in ah, nung kha in ah, hiah hun kong neih ciangin ah, senior pastor pan zong Zomaste hun khat hong cih ciangin ah, ko zong na kilamen pai in ah, 19 ni awng diam cih ciangin ah, siapa in lemmante hong cih ciangin ah, ko zong a na kikaikhawm hi ung. A masa in ah, hih Zomas i cih pen Zomi Music Uplift Society ci-in ah, Zomite music lamah i kilapsang thei den kipawlna ci-in ah, kum 2000 lai in ah hong nusiasa Pa En Khan Nang makai in ah hong kiphuan hi in ah, tom gen to simsim ni in ah, 2004 ciangin ah zong Tedim ah a khuakhua hong phuan to a, a member ci leng bel 20 bang kipha in ah, ahi zongin ah sepzawhna om lo, Tedim Zomas in bel nunglam in ah a lungdam bawl la khatvei hong kikhahkhia, nungkum in ah a Khuado la cih bang hi in ah, a hunhun in ah hih to ding ka cih uh lem thei lo a. Tua banah pawlpi ah hih bangin ah gospel dan pai ding ka cih uh leh Covid hong kipan to ahih manin ah, kitasam mang kipai thei lo, kikhawm thei lo ahih manin ah, ko zong a seng khat kiam ahih manin ah, tu tung tawm khat am thei teng hong kithuah thei kha hi ung cih. Tua ahih manin ah tuni in ah a den ah chairman pan gen mah bangin ah group song, tua ciang ah numei teng li, tua ciang zamdal cin mate kong kikhel to nung in ah Academy Mangtawng ding masa hong pai pah uh leh. Zamdal, Sia Pau Boih, Gunzang ni Sia Pau Boih, inntek panin ah Pa Thawn, amah zong la uk mahmah ahi lo vang, video lamah. Tua ciangin ah Siamah Cing San, Siamah Hau Pi, Academy Vung, tua ciangin ah Siamah Ciang Sian, tua ciangin ah, hi na, ka lasak ding uh pen Academy hi ngiat e. Hi na, hiah Mangtawng phuah hi na. Mangtawng zong den ciang lasak in leng, Loibual ah UPC biakinn hon om in ah hong pusuahsan ding pah lai e. Bang bang zong na lungdam ung cih la bel lep tawmtawm hi na, hong na ngaihsiamsak un la. Tuni bel BAG te special mi la hi, Academy mi la hi. Halleluiah. Tu sung. Hello. Tu lam kum nih kum thum sung i tuahkhak thu, i phulkhak thu ahi leitung bup a huam, leitung bup hong zel natnapi, pul natnapi ahi zongin ah, tua banah Kawlgam i hamsiatna, nunnop taka i om laitakin ah, gamvai in ah i hamsiatna tampi om a, tua sungah natna tawh ahi zongin, galvai savai ah ahi zongin ah mual hong liamsan i ti ngaih zong tampi om. Tuate khempeuh i tuahkhak thu hangin ah, Topa aw, nangmah deihna bang hi mawk a, nangma nong awina bang hi mawk hiam? Nangma deihna hong telsak in, cih Topa tungah thumna, kikona la, tu sung teng i tuahkhak thu tungtawnin ah ka lungsim sungah hong suak ka phuah la hi. Simlei khuahun pianin kidang, sak le khang pan huih khi lan kidang e. Nat le sat tam mela mu lo COVID-19, simlei kuam zil hong lang e. Maimit a luai den, tun le zua, cin le tuai tampite, hun nai lopi han mual hong liamsan e. Luankhi sung nekin albang na nau bang ka kana aw, nang hong za in hong dawng in Topa. Na theih lo a piang thu khat zong om kei, na phal lo a piang om kei. Ka thuak uh a piang thute hangin na deihna hong telsak aw. Mawhna pan kisik kik in, na mai hong zong Topa. Kote hong thumna hong za inla, ka gam uh hong damsak kik aw. Nuntak tawldam lailung muangin, mi zatam nun in nuam laitual len lai. Zinleng siam hiam, gal le sa hong hang hong lang e, lungnop khamuan om thei lo. Khimkhua zing sunga lametna meimang a mangvai ung, launa linna tampite hong nawk e. Thauvui thautang nuai a luang sisante kikona aw, nang hong za in hong dawng in Topa. Na theih lo a piang thu khat zong om kei, na phal lo a piang om kei. Ka thuak uh a piang thute hangin na deihna hong telsak aw. Mawhna pan kisik kik in, na mai hong kik aw. Na theih lo a piang thu khat zong om kei, na phal lo a piang om kei. Ka thuak uh a piang thute hangin na deihna hong telsak aw. Mawhna pan kisik kikin na mai hong zong Topa, kote hong thumna hong za inla, ka gam uh hong damsak kik aw. Kote hong thumna hong za inla, ka gam uh hong damsak kik aw. Nuam mahmah ngei, Topa in a Zomaste a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Hun sia, hun haksa tampi kawmkalah i lapi, i lapu teng Pasian sathau hong nilhsak vive hi in ah, cidam in ah i pawlpi ah nipi hun nuam zangkhawm thei, amau tung panin ah Topa phatna za thei i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. I zak la, i gam a ding thumna, tauna, thungetna la hi. Topa in ah a thakin ah i gam a ding le i mimal a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Hale Pasian in a hunhun in ah pawlpi ah ama hoihna musak in ah thupha tampi tak hong piaknate lakah khat ahi tuni in ah nauno maithak Topa in ah hong musak. Tuate Topa tungah lungdamna ko in ah apna neihna hun la ding hi hang. Tuni a i nau ap dingte thum hi in cin, a kipelh zong hong om in ah, Tuilang, Tuicing panin ah den a i zak Susana veng ciangin ah i vengte in ah numei min tap vive hi, i veng minte maw. Veng 20 kikhen in ah Susana veng pan hi in cin, tua teng i nau min khatna ah Lia Lian Lawm Mang. Khatna Lian Lawm Mang hi in ah, December 25 ni lungdam bawl ni a suak hi ei, Seisai nungah. In, tua khit teh a pa pen Thang Kap Tuang hi in ah, a nu Vung Khan Mu, Mung hi lo, Vung Khan Mu maw. In ah tua i thei dingin a tamzaw in ah Pa Lang Khan Mangte i tu hi ei, Pa Mang tu, Tung Boih nau maw, Tung Boih nau i ta. Tung Boih ci leng khangnote in thei pen in cin. Tua khit tak ciangin ah Tang Mung Sian Hung hi in ah, Susana veng panin ah, a pa min Nang Sian Thang, a nu min Cin San Nga hi in ah, tu kha ni 9 ni nungkal a suak hi in ah, a nu dam, a nau zong dam in ah, a pa khualzin ahih manin a ngom thei lo. Tua a nu le a nau den ciangin ah apna nei ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah nau min Lian Lawm Mang, pa Thang Kap Tuang le nu Vung Khan Mu, den a i lawhsa maw. Tua teng hi in ah, den a ka gen beh nop mahmah pen Piang Sian Mung pen a pu le a pi min gelh kha hang in maw. Tua hi kei in ah, hih tengah Thang Kap Tuang le Vung Khan, tua maw, tua hi in cin, tua Mung Sian Hung hi in cei maw, tuate hi in cin. Tua pen i pawlpi lai amau innkuan 13 pha in ah, tua hong lutte pen a pu min tawh kipan suk lian pen en, a tute pen a pu min tawh hih kha lai zang hang in ah, sorry peuhmah in ah. Tua tuni a i nau ap dingte maw, tua hi a pa min cian takin ah i laihawmte sungah suaksak hang in ah, tua sungah maw, i lai mun san takah Pa Mung pen maw, Piang Sian Mung le Zen Khan Thang a kici. Tua hi tengah Pa Thang Tai tu hi ei maw? Pa Thang Tai tu. Hi inah Pa Thang ta hi loin a tu cih tua i tel ding pulak phapha nuam i ngei tua pawlpi mai-ah. Khai le tua teng nau teng hehpih takinah a nu le a pa a om thei tenginah Topa mai le pawlpi mai-ah lungdam kohna apna nei nuam i hih maninah a mai-ah lungdam tak angtan takinah i nau teng hong paikhiatpihinah pulpit mai paninah Topa mai-ah biakpiakna lungdam kohna le apna thupha piakna nei khawm ni. Khai le i bulletin sungah zong bel om in maw, tua a vekpi inah hong sim vet ning maw. Piang Sian Mung le Lian Lawm Mang, Mung Sian Hung, tua teng khutbetna tawh muak khawm ne le guai. Hai le guai, hehpih takinah mipite zong Topa tungah, Topa mai-ah i lungdamna la kawminah Topa zahtakna tawh dingto inah i nauno teng Topa mai-ah apna nei ding hiang. A nungta kong biak uh Topa Pasian, ka nuntaknate uh nangman ah hong cing hong kem hong nei inah, na kamciamnate nangman ni khat khit ni khat innkuante tungah hong tangtungsakin, leitungah cidamin khangin pung unla, cipha unla, thupha ngah un cih na kamciamna tangtungin pawlpi sungah zong nangma hoihna kibehlapin nong musak toto a, tuni inah zong Topa Pasian, hih tengah na tano thum maithakte hangin na tungah lungdam kong, na min kong pahtawi uh hi. Topa Pasian, Piang Sian Mung hangin ah lungdam ung. Hih na tapa in thupha ngah henla, a lungsim, a kha, a pumpi ah thupha om ta hen. Khangto in nangma mai le Pasian mai-ah maipha le thupha ngah na ta hi henla, nu le pa dingin lungdamna, kipakna, angtanna, pi le pute a dingin ah Topa Pasian maitaina, lungdamna hi henla, leitungah nangma deihna a tangtunna tano ahi dingin ah thupha hong piaksak ta in. Khazih lim le melsutna dongah nangma deihna bangin khangcing in ah nangma deihna a tangtunna tano ahi dingin Topa Jesu Khazih a min suan a thakin ah thupha ka pia hi. Topa Pasian, hih nauno maithak hangin ah pawlpi in lungdam in na tungah lungdam kong, na hehpihna kong phatkhawm uh hi. Hih nau Jesu Khazih a min tawh thupha pian, Jesu san tawh tuamin, Topa Jesu Khazih a min suangin khatvei lungdam ko in nangma khut siangtho sungah kong ap hi, Topa Pasian aw. Tua mah bangin ah Lianlian Lawm Mang hangin ah nuam ung. A nu dam, Topa Pasian, a pa dam, a nau zong dam, na hehpihna kong phat uh hi. A lungsim, a kha, pumpi ah thupha om henla, khangto in nangma mai le mite mai-ah maipha le thupha ngah na ta hi ta hen. Leitungah nangma deihna bangin nangma Khazih sutna dongah khangto in mite mai-ah Topa Pasian thupha ngah in nangma deihna a tangtunna tano ahi dingin Jesu Khazih a min suan thupha ka pia hi. Hih nauno nangma kiang pana ka ngah uh letsong manpha ahih manin Topa Jesu Khazih a min suan lungdamna ko in na hehpihna phatin nangma khut siangtho sungah kong ap hi. Hih nauno Jesu min tawh thupha pian, Jesu san tawh ka tuam hi. Tua mah bangin ah Mung Sian Hung hangin na tungah lungdamna hong ko ung. A lungsim, a kha, a pumpi ah thupha om henla, khangto in nangma mai le mite mai-ah maipha le thupha ngah na tano hi ta hen. Leitungah nangma deihna bangin nungta in khangto in nangma ngimna, nangma deihna tangtungin Khazih sutna dongah a khangcing mi ahi dingin a neu a kipan nangman hong kepsakin ah thupha hong piaksak ta in. Jesu Khazih a min tawh thupha pian, Jesu san tawh tuamin Topa Jesu Khazih a minin na hehpihna phatin lungdamna hong ko in nangma khut siangtho sungah kong ap hi. Topa Pasian, hih na tano thum Piang Sian Mung, Lian Lawm Mang le Mung Sian Hungte Jesu Khazih a min tawh thupha ka pia hi. Tuni in ah pawlpi sungah, innkuan sungah, ka gam uh a min uh kilo kiciamteh bek tham loin vantung nangma kiang nuntakna laibupi sung dongah a kikhum min hong hisak inla, thupha hong piaksak ta in. Nu le pa tawh, pawlpi tawh lungdam khawmin, nangma kiang vantung dongah innkuan khat ahi ding le hih leitung mahmah zong a khanna uh a thupha hong piaksak inla, nangman hong kepsak ta in. Hun sia, hun gilo ahih manin hih na tanote nuntakna le khannate khempeuh nangman hong kembit inla, nute anglum ah, pate makaihna, innkuan sung dongah thupha hong piaksak ta in. Pawlpi in tuni-in ah hih naunote hangin na tungah Topa Jesu Khazih minin lungdamna hong ko ing. Hih nauno teng thum Jesu Khazih min tawh thupha pia-in, Jesu san tawh tuamin, hehpihna tokhom kiang nai-in ah, nangma khut siangtho sungah apin thu hong ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Khai le i pawlpi panin ah i lungdamna lahna in ah nau etna, pawlpi pan ahi zongin, nupi pan ahi zongin ah a pia suak pah hi hang ei. Khai le a kizom in ah Topa min phatna, i siamahpi teng maw, hiah i Zomus panin ah i siamah teng khatvei Topa min in ah samkhawm ni, khutbetna tawh muak ziazia na sam ni le. nopna, natna pan damna hong pia. Aw, sihna pan nunna hong pia, Jesu itna gencim thei keng. Gen in, gen, gen in sa, sa ding. Jesu kei hong itna. La in, zai la in sa, sa ding. Jesu hong itna gen ding sim lo a dang om kei. Gen in, gen, gen in sa, sa ding. Jesu hong itna gen ding sim lo a dang om kei. Launa pan khamuanna, zawnna pan hauhna a, dana pan lungnopna, natna pan damna hong pia. Aw, sihna pan nunna hong pia, Jesu itna gencim thei keng. Gen in, gen, gen in sa, sa ding. Jesu kei hong itna. La in, zai la in sa, sa ding. Jesu hong itna gen ding sim lo a dang om kei. Gen in, gen, gen in sa, sa ding. Jesu hong itna gen ding sim lo a dang om kei. Jesu hong itna gen ding sim lo a dang om kei. Ngaih ngaungau, khum ngaungau ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hang. Khai le neihsate kaihkhopna hun hisak ni. Na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in, Lai Siangtho in ci hi. Thu ngen ni. Topa, tuni zingsang nong piak hun phate hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Ka awte uh tawh Topa nangmah hong phatin, ka pumpi ka lung uh sim uh tawh nangmah hong bia-in kong pai uh ciangin, nangmah nong piaksa lak panin seh sawm suah seh khat ahi zongin, sumpite tawh ahi zongin, nangmah nong piak khaigui khaigah panin a anpalte tawh ahi zongin, Na maitang hong zongin nangma kiang kong piak kik uh ciangin nangman na minthan nadingin thupha hong piaksak ta in. A khia mite khempeuh adingin ah zong thupha kong honna le na vantung kongkhakte hongin na kamciam a om bangin na thuphate ka san ka ngahna uh hong suaksak ta in. Biakinn ah Topa phatna biakpiakna bek hi loin pakte tawh nangmah hong zem Topa na tate tungah zong na thupha hong dip inla, a beisa nangma min a Topa siamah Cinte innkuan in ah nangma tungah lungdam koh biakpiakna hong neihnate ahi zongin nangma min a kipiakhia khempeuh nangman a siangtho a namtui hong sansak a nangma minthanna ahi dingin Topa Jesu Khazih min suangin thu ngenin na vanglian khut sung hong ap ung Pa Pasian. Amen. Na sem un, na sem un, Pasian sawltak hi hang, i Topa tawh za lampi mah a zui hang, amah thuman nei hong thahatsak ding hi. Na sep ding i mu peuh thahatna tawh sem ni. Na sem un, na sem un, na sem un, na sem un. Lamen un, thulen un, Topa hong pai mateng sem un. Na sem un, na sem un, gilkialte an vak un, nuntakna tuinak a gimte paipih un, singlamteh le lungdamna thu tawh kipak ni. Tangko un, man ngen lo, a khonkhon honhon ni. Na sem un, na sem un, na sem un, na sem un. Lamen un, thulen un, Topa hong pai mateng sem un. Na sem un, na sem un, hong hih mi kim sep ding, theikhialna khuamial gam hi eite sumang ding, i Topa Pasian min i pahtawi ding ahi. Tangko un, man ngen lo, a khonkhon honhon ni. Na sem un, na sem un, na sem un, na sem un. Lamen un, thulen un, Topa hong pai mateng sem un. Na sem un, na sem un, Topa tha tawh sem ding, kumpi puan le lukhu nuamna ei ten sang ding, tatkhiatsa mi dikte tawh eite i vekpi sakhawm ding, man ngen lo, a khonkhon honhon ni. Na sem un, na sem un, na sem un, na sem un. Lamen un, thulen un, Topa hong pai mateng sem un. kei. Kei hong sepsa Kha le guai, tuna thungetna hun khat la kik le hang, ut hang a diakdiakin a tua sungah khen thum in ah lungngai khawm in ah thu ngen khawm ni. Khatna ah cinate a dingin ah thungetna ah, tu laitakin ah i papau, Belsek papau ci leng kitel kim pen in ah Zamdo Pau, Sakolam Hornbill a om in ah a beisa in ah gim simsim, i lung zong nuam lo in, ahi zongin ah tun tampi tak na na hoih na na nuam tuam, ahi zongin ah a van a na ding Tedim ah cing lo ahih manin ah Kawl khawng mah zong zuat kul kha thei ding cih za ahih manin ah diakdiakin ah papau hong dam siang sitset nading Topa in ah damna hanna hong piak nading papau thungetna phawk ni. Sia Pum Do, Kawlpi pan hong tungto in ah hoih siang nai lo, kilak kik lai ding. Tua ahih man a mit ahi zong thagui thadang khempeuh Topa in ah damna le hanna kicing hong piaksak nading. Tua khit takteh Nu Lun, Cing Sian Lun maw, Nu Lun zong a gawl heu, a gawl a thep tawh a ki-at pen tun hoih siang setset in ahi zongin ah sauvei pau leh tun lo thei manin ah Nu Lun zong phawk in ah Topa in ah damna a diakdiak in ah ngap lo nengneng. Kuate pau le Covid tawmtawm bang a ci danin mate. Ei om muan tekin a bel, cina tuamtuam zong bel om tham in cin ahi zongin ah tua diak teng cin ei papau tawh Sia Pum Do tawh Nu Lun tawh hi teng diakdiak a Topa in ah damna hanna thupha kicing piaksak nading tua thu ngetsak ni. Ei lakah zong dam lo ngap lo i om le zong Topa in ah hong lawng a damna hong piaksak nading thu ngen ni. Tua khit teh dena thungetna, thuzaksakna i zak mah bangin ah i section annual meeting vai ding kikhop om lo ding. In zingsang nai 7 panin ah nai 4 kikal sung teng biakinn ah meeting in ah kizang ding hi. Tua ahih manin ah hih khempeuh i khuahun zong sun kal zan kal zing kal nangawn gen thei om lo ahih manin ah Topa'n khuahun a hoih pen hong kepsak a thupha hong piaksak nading, i hun nuam taka i zawh theih nading leh tua khit teh dena i zin hawmna 53 khawng pha in ah zin khempeuh in hih tengah an minsa ne ding, taisa niangtui dong a kipan biakinn ah kivakpih pek ding hi in ah, inn ah hong giak ding in ah, innte ten ah i zinte ngak lai ni in ah tua khit teh thu ngen ni ci om nawn lo, i vek a nai 6 a inn ah kim ding i lian lel e, haksa lo. I zinte hong ciah nai lo a teh kingak ci zong om se lo, nai 6 a san ah a kim ding hi hang in ah, tua khit teh kong gen behnop khat ah amau i seh pongpong hi in ah ahi zong hong pai lo zong om kha ding ahih manin, hong kitun kei leng pai lo hi, hong pai thei lo hi ci lel ni in mate. Inn nih inn thum i sehte zong pai khol lo ding a hiang, seh pongpong ni ci-in a kihih hi in ah, tua ahih manin ah hong tung lo, hong kitung lo om leh na na lunghimawh lo ding, amau hong pai lo hi ding in ah. In gentehna in ah hih i len pang lam teng bang zong hong pai thei lo khawng, hong pai thei lo ding khawng i nungzak kikkik om ahih manin maw, pawlkhat ci ni ei. In tua ahih manin ah tua i telsiam mai ding cih tua hong gen nuam ing ei. Tua khit takteh thungetna zong phawksak ni in, dena hiah Pasian min phatna la pawl ahi zongin, sawl ahi zong hong nei, hiah i lapi i lapu teng le hiah Sia Mung, i siapipa Sia Khen Mung a kipan maw, tua a lawm teng Zomus te hangin nakpi takin a lungdam hang, Topa in ah a pawlpi ciat uh Pasian nasem vive uh hi ei mate. A pawlpi ciat uh Topa in ah thupha hong piaksak nading, a innkuan thupha hong piaksak nading le i Tedim Zomus, ai tuam gen se diak ni in maw, i Tedim Zomus, i lapi lapu teng khua nong hoih bang hi leh gospel pai lo lawh cing pha mahmah ding. Ei zong a hoih zak bek nuamsa hi teh maw. Tha ngah hi teh, in tua zong i Zomus teng zong Topa in ah hong zatsak a thupha hong piaksak nading. Dam sitset uh ei, Covid khawng in ah a na a hemhem om diam i cih leh om kei in, Sia Zam Dal in, U Zam Dal ci dia, Sia ci dia. La bang hong phuak leh Covid la hong phuak in maw, tua i gamvai tawh ngaih peuhmah in ah. In tua zong Topa in ah i khuahun thupha hong piaksak nading le cinate a ding section meeting, annual meeting pi a ding le i zindo vai nading teng ahi zongin, tuate i Zomus mahmah Topa in ah thupha hong piaksak nading, tua teng a ding thu ngen demdam in ah Topa kiang nai khawm ni. I tut dan tua dan lian mah in ah Topa khephung nai khawm ni in ah, i vekpi in ah lungsim sung khian a thu gen khawm ni le maw guai. Topa Pasian, nuam ung, lungdam ung ei. Tuni in ah Topa, hih lai mun santak ah Topa Pasian, pawlpi in ah khatvei na kiang nai in ah thu hong ngen khawm ung. A diakdiak in ah Topa Pasian, dam lo ahi Topa, Pa Pau phawk ung, thupha hong piaksak in. Jesu Khazih min suang thupha ka pia hi. Tu laitakin ah Hornbill zatopi sungah damna kitangsam om hi. Topa Pasian, nangmah kote nuntakna nak le ka damna uh Topa nangmah na hi. Keiman note hong damsak ka hi a ci Topa. Jesu Khazih liam hangin damna na ngah uh hi cih na kammal in hong pulak hi. Topa Pasian, tuni in ah Pa Pau hih panin Jesu Khazih min tawh thu ka pia hi. A sunga natna teng paikhia hen. Jesu min tawh dam ta hen. thupha ka pia, Jesu min tawh thupha ka pia, Pa Pau tungah damna le hanna thupha kicing hong piaksak ta in. Sia Pum Do, Jesu min tawh thupha ka pia hi. Ama tungah damna le thupha kicing hong tungsak ta in. Topa Pasian, a mit a thagui sazang khempeuh ah damna hi ta hen. A innkuan sungah damna hong piaksak ta in. Sia Pum Do, Jesu Khazih min suangin thupha piana thu hong ngen ung. Topa Pasian, nangman damna thupha hong piaksak ta in. Nu Lun, Jesu min suang thupha ka pia hi. Nu Lun tungah thupha om ta in, a gawl ah, a aw ah thupha om hen la, nangma min phatna, nangmah tawh kizopna dongah nawngkai lo tham lo in ah, Topa Pasian, nong piaksa husangnate nangman cidam tak le hat taka zang thei dingin Nu Lun tungah a thakin ah damna thupha kicing hong tungsak ta in. Tuni in ah Topa Pasian, 23, February 23 panin ah Topa Pasian, section meeting bawl ding hi ung, biakinn kizang ding khuasung hong kepsak inla, dipkuat patauhna le Topa linna launate om het loin hunte nuam tak le man nei taka ka zat theih nadingun ah nangman hong ompihna thupha hong piaksak in. Hong pai ding gam sung panin ah Topa Pasian, gambup sia siamahte ahi zongin, upa tangmite a kipan delegate khempeuh cidam ludam takin ah Topa Pasian, pawlpi ah Tedim ah nangman hong kha inla, ka hunte uh nangma min a nuam taka ka zat theih nadingun ah hong makaihna hong kembit inla thupha hong piaksak ta in. Zin tun nading pawlpi inn kim mahmah zong Topa Jesu min suang thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, inn kim ah na thupha om henla, zin tunna sungtum pusuahna khempeuh nangman hong kem inla thupha hong hisak ta in. Zin do nadingin ah Topa Pasian, hong piakhia Sia Neng Do te innkuan hangin ah nuam ung. Vok khat nangma min in ah, nangma nasemte le na mi siangthote zin do nading piakhia uh ahih manin lungdam ung. Hih khempeuh amau innkuan a dingin ah cidamna le van thupha lei thupha tawh nangman hong dipsakin thupha hong piaksak ta in. Upa Mung Tawng te innkuan hangin ah lungdam ung. Hong piakkhiat nau sumtangte hangin ah na hehpihna hong phat ung. Nangma min in ah sumtang in ah teng nih hong luikhia hong piakhia ahih manin biakpiakna in hong sansak inla, na mi siangthote ngah dingah kilawm hamphatna le thupha khempeuh amau innkuan sungah hong tungsak ta in. Tua mah bangin ah Topa, Pa Kamte, Reverend Vun Za Kamte innkuan teng khat hong piakhia uh hi. Hih khempeuh nangman, nangma nasemte le na mi siangthote vakna ahih man hong sansak, hong ciaptehsak inla, amau innkuan a ding thupha hong hisak in. Na mi siangthote le siampi ngaite thupha ngah ding na cih bangmah in ah, siampite le na mi siangthote tawh kipawl hamphatna le thupha khempeuh amau innkuan ah hong tungsak ta in. Tua mah bangin ah Pa Thangpi te innkuan hangin ah nuam ung. Antang ip nih hong vakna uh, hong piakkhiatnate uh nangman hong sansak inla thupha hong piaksak ta. Amau innkuan mahmah le zaibawlna thupha hong piaksak inla, cidamna hong piaksak ta in. Topa Pasian, na mi siangthote thupha, nangma nasemte thupha innkuan sungah hong tungsak ta in. Pa Neng Hau Mang te innkuan hangin ah nuam ung. Nek khat hong vakna uh, Topa Pasian, sumtangin hong piakkhiatna khempeuh hangin ah lungdamna hong ko ung. Hih khempeuh nangman hong sansak inla, vantung dongah a kiciamteh thupha hong hisak inla, na mi siangthote le nangma nasemte ngah ding kilawm thupha nangman hong tungsak ta in. Tua mah bangin ah Doctor Thuam te innkuan hangin ah nuam ung. Sumtangin ah nangma nasemte le mi siangthote zin do nadingin ah Topa Pasian, teng khat val, teng khat lalang piakhia uh nuam mahmah ung. Hih khempeuh Topa Pasian, nangma nasemte innkuan ah thupha hong hisak ta in. Topa Pasian, Reverend Thang Do Pau te innkuan in sumtangin ah 20,000 piakhia, lungdam ung. Hih khempeuh Topa Pasian, nangman biakpiakna in hong sansak inla, na mi siangthote ngah ding kilawm hamphatna thupha khempeuh na tate innkuan ah hong tungsak ta in. Topa Pasian, hih piakkhiatnate, leitunga piakkhiatna tham lo, vantung nangma kiang dongah hong ban biakpiakna le piakkhiatna hong hisak inla, laphuakpa in ah, ka uppa ka thei, tua ni dongin amah in kem zo ding hi, ci-a a gen bangin na kammal sungah zong a om bangin ah, nangma kiang dongah Topa Pasian, piakkhiatna ahi dingin Jesu Khazih min suangin lungdamna ko kawmin thupha pia-in ah thu kong ngetsak uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah hih lai mun santakah biakpiakna sungah, nangma min phatna sungah ka khuasung uh panin thupha na piak le sathau na nilh thu tawh la tawh a kop Topa, siate, siamahte, Zomaste hangin lungdam ung, nuam mahmah ung. Tuni-in ah nangma min phatin pawlpi tawh kithuah khawmin biakpiakna kong lui thei man un na hehpihna hong phat ung. Amau khempeuh le a innkuan sungah pawlpi ciatah thupha hong piaksak inla, a nuntakna khempeuh, a awte uh, a pil a siamnate uh, mailamah Khazih a ding, pawlpite a ding le Topa Pasian, ka gam ka minam dong uh a dingin a sathau nilh in a thupha hong piaksak lai ta in. Zomaste Jesu Khazih min suan a thupha pia in a thu hong ngen ung. Tuni in a zong amau tungtawnin a Sia Pau Boih kam le mukte zangin pawlpi le thu um mi teng hopih in thupha hong pia in. Na kammal tawh Topa Pasian nangman hong dim inla mimal a thakin a thupha hong pia ta in. Topa Jesu min suan ah lungdamna kukom in hih thu teng khempeuh hehpihna tokhom kiang nai in ah ka Honpa uh le Topa Jesu Khazih min suangin ah thu hong ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Kha le Topa kammal le Sia Pau Boih, Sia Pau Boih pen Leitawhtan Tuiphum pawlpi a church pastor a sep laitak hi in ah, ei kiangah tuni in ah Zomaste teng tawh kithuah khawm thei in ah man Pasian kammal hong pulak ding lungdam hi hang. Khatvei Sia Pau Boih khutbetna tawh muakin a sam ni le maw. Kha tu zingsang in ah hih bangin biakinn sung panin Pasian maipha hong zongsak i biak Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Mimal khat ciat Jesu min tawh hong muak ing ci-in ah hong gen masa ing ei. Tutung in ah Zomaste min tawh hih lai mun san gospel pai theih ding hong kitel ciangin Siapa Sia Mung in nang hun zang lecin ci-in ah hong hopih a, kei zong neu pen khat ka hih manin ah ka lungsim sungah bang hiam, u zawte le i senior zawte hong hi thei leucin ci-in ah ka na hopih kik tak ciangin Siapa in ah kei nung deuh in ah khatvei na ding khin ka hih manin ah tutung in ah nang hong hi in hong cih tak ciangin ah kei zong lungsim kisuang pipi in lawmte pau le ei pau i sam ahih cianga tua teng tawh kei tu zingsang in ah neu pen khat ka hih hangin ah hong ding in ah Pasian thu hong pulak ding hing ci-in ah masa in ah zahtak huai hiah pawlpi siate zong in ah Zomaste lawmte tungah lungdamna ko masa nuam ing. I hun zong cingto detdet pian ahih manin ah Pasian kammal Lai Siangtho simna zomto suak pah ni in ah. Paikhiatna a lian 3, Paikhiatna a lian 3, a neu 3, 4, 5 tua teng simsuk ni. Moses in, bang hangin sawlpang kang tum lo hiam? Kei pai-in hih a lamdang ka va en dih ning a ci hi. Tua thu a theih dingin ama paina Topa in a muh ciangin sawlpang kawm panin Pasian in amah sam a, Moses, Moses, ci hi. Amah in, hiah om ing, ci hi. Tua ciangin amah in a nai-ah hong pai kei in, bang hang hiam cih leh nang na dinna mun leitang siangtho ahi hi, a ci hi. Late nambat 19, tang 1na panin ah tang 4 bina ciang sim ni. Vantung in Topa minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. Nisimin thu gengen a, zansimin theihtelna pulak hi. Pauna le kammal om lo a, amau aw kiza lo hi. Ahi hangin a aw uh leitung khempeuh ah kizel a, a kammal uh leimong dongah tung hi, cih le a tawpna ah Rom laikhak a lian 1 a neu 20na. Pasian in leitung a piansak cil a kipanin a kimu thei lo ama pianzia ahi tawntung vanglianpa le Pasian ahihna thute ama bawlsa nate tung panin teltakin hong kilang hi. Tua ahih manin thei kei ing ci-in paulap a zon theih nading uh om lo hi. I sim Topa kammal tu zingsangin i tan ciatin Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Thulu khat guan ni in ah, a thulu ding pen kim le paam panin Pasian hopihna cih tua bulphuh ding hi hang. A le i nai 12 bang sa deih teh, minute 20 panin ah minute 30 sung kikal cih khat mate, hun khat kigen leng i thungaih dan zong nuam ding e. A man hak lai tam maw cia, tu banga lungsim sung khawng a biakinn pualam khawng tun khak zenzen leh mate guai. Minute 20, minute 30 sung kikal, tua sungin ah ka thugen hong hial ding hing cih tua thu masa in ah lungdamna thu gen masa nuam ing ei. Kha le tunin Pasian in ah mihingte hong hopihna kibang het lo, a tuamtuam tekin om in ah, tua sungah tuni in ah mimal khat ciat piangthak ta le piangthak ta kei leh Pasian in mimal kim pen lam tuamtuam tawh hong hopih hi ci-in a telsiam Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. A aw tawh hong sap om ding a, pawlkhat i mit i muhna tawh hong sap om ding a, i lungsim tawng panin ah Pasian i sapna aw za in ah Pasian hopihna aw pen pel lo i zak kul ding hi. Tua ahih man la phuak siampa in ah mittawte in ah Pasian muh hen ci hi. Bengngongte in Pasian sapna aw za hen ci. Khelbai, khedam lote in ah Pasian min phat in diang hen ci hi. Tua hi leh tuni in ah hih Pasian i hong sapna, Pasian i hong hopihna awte pen mit i neih manin ah a kimu ding hi lo a, lungsim tawh a kisai thu vive ahih man tuni in ah Pasian i hong hopihna aw cih tua i kim i pam panin ah mimal kim in hih tawh hong hopih pen ning hi cih ngaihsun ka hih man tua hong teel ka hi hi. Pasian hopinate sungah nambat khatna bang gen nuam i hiam cih leh, Logos cih Pasian kammal tuni in ah hih Lai Siangtho tawh hi ta leh, den in ah laisaknate tungtawn hi ta leh, Pasian i thu le late tungtawn in ah Pasian in eite pen nisimin hong hopih den hi. Lai Siangtho i simna tawh Pasian in hong hopih thei a, sermon hongin, MP3 tawh pawh ahih kei leh YouTube-te pan, Facebook-te pan hi ta leh, Pasian i thu kigennate za, Pasian min phatna la kisaknate za a, tua khempeuh i bil sungah hong lut, i sim Pasian thu le late khempeuh in ah tuni in ah Pasian hong hopihna, tua pen laimal tungah a kinga ci mai ni maw, tua pen ei lam panin ah, i bil i hon a, i lungsim i hon nak leh Pasian in ah thu le la tawh nisimin ah Pasian in eite hong hopih hi cih tua pen tuni in ah nambat khatna Pasian hopihna hi. Ama thu tawh hong hopihna tua pen nambat khatna gen nuam hi hang. Nambat nihna Pasian hopihna pen bang hiam cih leh Rhema i cih, Pasian in ama aw ngiat tawh hih kammalte sungah a om thu ahi lo. Pasian hopihna aw za gentehna in ah Oral Roberts in Pasian a hopih laitakin ah Lai Siangtho sungah om het ahi lo, Lai Siangtho sungah kigelh ahi lo. Oral Roberts aw, kei a dingin ah university khat, sangpi khat hong honsak in ci-in tua a hopihna pen tua pen Rhema hi in ah Pasian hopihna hi. Tua ahih man tua dan a Rhema tawh Pasian in ah a mite hong hopihna pen, ei dan a i cih mah bangin ah Lai Siangtho tawh hong hopih zong om, tua bang a ama aw ngiat khat le khat kiho tuah a, kihona, Pasian i hopihna zong a za om in ah, amah in ah tua bang a Pasian hopihna aw zak tak ciangin ah ama dinmun ah ki-en in ah, kei pen pilna sang la nei nai lo a, hih bang tawh pen sang hong ding cih pen hi thei ding hiam ci-in Pasian tawh kiho tuah hi. Tua kiho tuah tak ciang Pasian in ah upna tawh kipan in ci-in ah Oral Roberts a hopih tak ciangin ah, aman Pasian upna tawh a university hong hong in ah tuni dong a minthang le a kizang mahmah, Pasian zat mahmah suak hi. Tua ahih man a nihna hih Pasian i hong hopihna pen tuni in ah mi kim in za kha het loin nakpi taka Pasian thu lungngaih mahmahna, Pasian tungah kingak mahmahna a ngah mite tung bekah hih Rhema i cih Pasian i hopihna aw pen mite in ah kingah thei bek ahih man hih a masa zaw pen Pasian hopihna pen kizaza thei. Crusade sermon-te zong in ah, biakinn sunga sermon-te Pasian min phatna tawh kizaza thei. Ahi hang hih a nihna ciangin ah a khami zaw deuh ci ding maw, ahih kei leh Pasian teeltuam zaw deuh ci ding maw, tuate tungtawn in ah Pasian in ah ei pen hong hopih thei bek hi cih tua pen i phawk ding leh Church Father-te sungah a minthang mahmah hi. Augustine, Church Father Saint Augustine i kikhelna bang en le hang, amah pen a nih a kithuah ahi ve. A nu in ah amah pen Pasian mi zat dinga a ap laitakin amah leitung ci le sa deihna tawh kitualbialin zawltak hong nei-in a nuntakna nakpi takin a kisiat luat ciangin Pasian in khatvei huan sungah a vak laitakin hopih in ah, tua Pasian hopihna aw pen, a gen dan kibang kei, pawlkhatte in ah vasa aw tawh hopih ci, pawlkhatte in ah naupang aw tawh hopih ci in ah, tua bel, a hopih bel kician in ahi hang, vasa maw mihing maw cih bel kitel lo in ah, tua pen bang hiam cih leh, laidal khat Pasian in ama hopihna khat ngahsak in, tua pen bang hiam cih leh, tawm inla sim in, take and read, la inla sim in cih tua pen Pasian hopihna, Rhema i cih. Pasian hopihna aw hong zak tak ciangin amah in ah tua Pasian hopihna lai tawm in ah a sim a et tak ciangin ah Rom a lian 13, a neu 13na le 14na, tua sunga gamtat hoih lohnate pan, hih leitung nitnate pan kipuahpha in ah Pasian maipha a zon nading thu pen Pasian in ah Rhema cih Pasian kammal tawh hopih in ah, ahi hang ama kikhel nading pen koi om hiam cih leh Logos ah. Pasian in a bil ah hopihna a zaksak khit ciangin tua amah Pasian hopihna a zak sawn nading pen bang kisam lai hiam cih leh Pasian kammal simna kisam hi. Tua ciang tua Pasian hopihna tua ni huan sung panin ah Pasian in laidal tawh na hopih tak ciangin aman zong tua Pasian hopihna Rhema thupi sak in ah Pasian kammal Lai Siangtho Rom a lian 13, a neu 13na le 14na ahi. Sun khuavak sunga mite bangin a kilawmin gamta ni. Gualnopna le zukhamna, mawhna le thangtatna, kitotna le kihazatnate in i hun beisak kei ni. Kidal nadingin Topa Jesu Khrih hong piak galhiamte zang unla, na pumpi uh deih bangin na gamtat nading uh hun omsak nawn kei un cih Pasian hopihna hih Augustine in ngah tak ciangin a nuntaknate kikhelin, nidanga a thangtatna numei a piomia, numei tawh nuamtaka zi lulu, lawm ngaihdan lulu khata a om lai dinmun panin a nuntakna hong kikhel to in ah, Pasian hopihna rhema la ngah in, hih logos la ngah tak ciangin ah a nuntakna sungah hong kikhelin tua tungtawnin ah Pasian a nuntakna zang to in ah, ei Khristiante tangthu sungah a minthang penpen church father khat in ah amah a nuntakna hong kikhel thei hi. Tua ahih man tuni in ah ei i nuntakna sungah hih i et tak ciangin ah Pasian hong sapna, Pasian hong hopihna pen a tuamtuam tek hi ding a, ei a tamzaw in ah bang kilunggulh hiam cih leh na lamdang, hih miracle i cih kilam bang hi a, na lamdang lamdang, tuate kilunggulh den ahih man Pasian aw khat i zak theih nading pen Lai Siangtho a sim tangtang sangin i thunget laitak khawngin hopihna khat ngah zaw leng cih tua lamah mihingte pen kitai thei mawk hi. Ahi hang tuni in ah Pasian hopihna a lunggulh mimal kim i ciat theih nading ah Pasian in a kammal Lai Siangtho hong pia hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Nisimin ah hih Pasian kammal tawh Pasian hopihna tua a ngah den i hih theih nadingin ei mahmah in zong hih Saint Augustine bangin sim lehang Pasian in hih sungah i nuntakna hauh nading la om a, pil nading la om a, thupha ngah nading la om a, leitung a ding, vantung a ding thucing penpen hih ama hopihna hih Lai Siangtho sungah om hi cih tua i tel ding a kihanthawn nuam i hi hi. Nambat thumna ci mai ni ah, nambat thumna bang hiam cih leh Pasian in kim le paam tawh hopihna cih tua a bulphuh nuam tu zingsang in ah tua a gen nuam diak ka hi hi. Pasian in ah Moses a sap ding ciangin ah Logos, Pasian kammal tawh zong hopih masa lo, rhema tawh zong hi lo in ah bang tawh hi masa hiam cih leh sawlpang kuang, kim le paam a thupiang tungtawn in ah Pasian in ah ama sapna kilangsak masa hi. A telsiam ding Topa thupha hong pia hen. Tu zingsang a ka gen nop pen bang hiam cih leh tuni in i kim i paam ah bang piang hiam cih pen lunglut takin ah i kan ding kisam hi. Moses in Pasian sapna a ngah theih nadingin ah tua den a i sim Paikhiatna a lian 3na bang en lehang Pasian i sapna pen tu cianga Midian gam a om laitakin Pasian mualtung Horeb ah Pasian i sapna a ngah theih nadingin bang thu hong om hiam cih leh sawlpang kuang ahih kei leh sawlbawk kuang om in tua pen tum thei mahmah lo lamdangsa. Tua tungtawn ah Pasian in a sam hi. Tua lamdang sakna pen aman hih ci bangah aw lamdang ei ci ziau loin bang hi mawk hiam, hih sawlbawk kuangah bang piang hiam cih tua aman Pasian i sapna hi ding hi cih a ngaihsut kawmkawm mah in ah tua sawlbawk kuang hong nek tak ciangin ah Pasian in hopih in ah Moses, Moses aw ci in ah Pasian sapna ngah hi. Sawlbawk kuang tungtawn in ah Pasian in amah pen a sapna thu tuni in ah ei thu um mimal khat ciat in ah tuni in i nuntakna sungah i kipuahphat ding tu zingsang a kong gen nop thu in bang hiam cih leh i kim i paam ah tuni in bang piang hiam? A lauhuai a piang zong om a, a lamdang tampi zong nisim in ah leitung a piang den ahih manin hihte tungtawn in Topa hopihna ngah mimal khat ciat a in Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Leitung pen i ngaihsutna sangin kisia zaw thamtham, lauhuai zaw thamtham in ah thute late i et ciangin mihing mahmah zong limtak in ah kantel lehang mi khangto gamte ah a dai ding tawh kipat hang un moral lam, ethics lamah nakpi taka sia a, thauvui thautang tawh kikapkapte pen gamtatna lamah tawmkhat phadawm napi in thauvui thautang a zang nawn lote pen numei le numei, pasal le pasal lupkhopna le kitenna lamah pen uang in ah leitung pen tuni in ah a dai ding tawh kibang hangin ah siatna lamah nakpi takin kalsuan toto ahih man tuni in ah hih a piang leitung thute tuni in ah limtak in ah a piang ding hi mal hi lele ci in ah hih ci koih het loin Moses in hih sawlbawk kuang pen lamdang sak ciang tawh koih het loin ah hih sawlbawk kuangah bang thu om ding hiam cih a na et mah bangin tuni in mimal khat ciat in Pasian in tuni a leitungah i kim i paam ah thupiang tungtawnin bang hopih hiam cih tuni in ah ei mimal khat ciat in ah i kantel ding pen nakpi taka thupi hi cih gen nuam ing. Hun nunung ahihna tawh kizui in ah mihing nuntakna pen nakpi takin kisia a, tuate sungah a lipkhaphuai mahmah in ah tu laitak Mangkang gam lamte le nitumna gamte ah nakpi takin khangno lungsim kisia in omnate sungah hih lai-ah hong nusiasa siapa i gente banzom in ah gen to lehang Mihing nuntakna sung Pasian zahtakna cih hong tawm semsem ahih manin ah, nungkum lamin ah a sudaw rapper minthang mahmah hi. America-te mivomte khat in ah Satan shoes ci-in ah, dawimangpa khedap cih tua na leng thohkhia hi. Tua Satan shoes pen Lai Siangtho mun bulphuh in ah, Lai Siangtho pen bang hiam cih leh, Luka a lian 10 a neu 18na sungah Jesu in ah tua nungzui 70-te Pasian nasem ding, lungdamna thu gen dingin a khahkhiatna hong tun uh tak ciangin ah, nungzuite in amau i lungdamna thu genin Pasian i a zatnate genin tua bangin a omnate sungah Topa Jesu kammal khat ahi. Vantung panin ah Satan keek kia bangin ah a kiasuk, keek bangin ah a kiasuk ka mu hi cih tua bulphuh in ah a but tungah Luka a lian 10 a neu 18 tuangsak hi. A mai-ah Satanism i symbol ahi, a lim ahi, aksi tua hi in ah, a cikzel huai mahmah khat a bang hiam cih leh tua but i a taw ah mihing sisan om ahi ve. Mihing sisan guang in ah tua a bang hang a hih guang zaw zen hiam ci-in ah a kikankan tak ciangin ah, a company panin ah lo api mi gukte in ah amau i sisan ngiat tua but taw ah koih in ah a guan uh hi ci. Thu kibawl in ah, thu kibawl tak ciangin ah, a thunei lamten zo ci ni. Ahi hang hih a makai liakpa ci ni. A min in ah Lil Nas X a cih pa hi. Tua in ah Satan um lua mahmah ahih tak ciang a, a but thoh zah pen zong 666 mah thoh pah lianin, a but tungah zong edition of 666, Chao Tong Long cih pen tuni in ah leitungah hong om toto, muh tangtekin om in, tua 666 a thoh but pen minute 1 sung phialin bei pah hi ci. Bei pah in ah thunei lamte in ah hih pen hoih lo hi, naupangte khangthakte a ding in ah but tawh a sisan kikoih cih pen cikzel huai hi cih buaina hong om tak ciangin, a khawm kik dingin ah a hanciam uh hangin ah khawm kik zo lo hi ci. Tua man tuni in ah but tung na leng ah zong Satan but cih a Lai Siangtho Luka lian 10 a neu 18 mah bulphuh in dollar 1018 a zuak hi lai. Khot pia khawng om lai le deih lai ding. Ka gen nopna bang hiam cih leh i kim i pam ah tuni in ah Pasian zahtak lo mi tampi tak om in, dawi but na leng kitho in, tua bangin mi tampi in deih mahmah lai in lipkhap nawn lo ahih ciang tuni in hih thute za in i muh ciangin tuni in Pasian in bang gen hiam? A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. Jesus shoes cih khat zong om in, tua bel Topa Jesu i tui tunga a paina Mate lian 14 sunga bulphuh in ah, tua bel zong thu khat ci lel ni. In ka gen nopna bang hiam cih leh mihing nuntakna pen kinaksiat mahmah in, tua bangin moral, ethics lam pen en, a ba ei gilo i kisak hangin mi gamah tua bangin ah Pasian langpan semsemna, dawi thu lamah thahatna nakpi takin hong khang in ah, a lungdam huai khat bilbel ah nung deuh in ah, Asbury University ah tua lai-ah kha khan lawh nangin tuni dong Pasian in hun nunung a nunung pen zong ahi kha tam? America gam a dingin ah khanlawhna nunung pen zong ahi sak kha mai tam? Tua hong tung in ah tu laitakin ah mi tampi takin ah sun tawh zan tawh Pasian min phat in ah tatsat lo in ah tua college biakinnpi sungah tuni in ei mi tampi tak zong pai ahih manin tua pen ka ngaihsut ciangin ah Pasian in hun nunung ciangin ah a Kha Siangtho a buakna khangnote tungin le naupangte tungin le nupi papite tungah kha a buakna zong a nunung ahi kha tam cihna zong ngaihsun ing. Tua ahih man Pasian in ah hih bangin na a sepna mun, Kha Siangtho na a sepna mun a om mah bangin dawimangpa nasepna lian mahmah in khangno a tul a thente mai-ah lasate in ah a lipkhap huai dawimangpa lim ahi kite bulin lasa in sisante tawh tua bangin dawimangpa biakna in ah nasia takin ah tuni in ah i leitung pen kizel in ah lungkham huai mahmah hi. Dena ka gen mah bangin gam a dai deuh ding tawh kibang ahi Netherlands gamte, Canada gamte, hihte i thu en lehang, aw amau pen gal kidona om lo hampha i cih kawmkal mah in ah bang lam hong sia hiam cih leh kum sim in ah, kum 10 hal sim in ah gay ahih kei leh lesbian, nu le nu, pa le pa kiteng pen tam semsem in a percent pen tuni in ah leitungah a tam pen gamte hong suak in ah Sodom le Gomorrah hun bangin ah amau nuntakna pen a sim tham in ah hong sia to veve hi. Tua ahih man tuni in ah hih thu piangte i et ciangin i leitung in ah bang hong gengen hiam? I kim i pam ah mihingte nuntak khuasak zia in bang gengen hiam? Ei academy-te, special mite in ah hih pen Moses bangin ah hih thupiang pen lamdang hi ci bek loin, hih thupiang tungtawngin Pasian in bang gen nuam hiam ci-in a telsiam le Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. A lungkhamhuai deuh khat ah khat gen lai ni in ah, a nunung ah Daniel a lian 12 a neu 4b-na sungah pilna behlap dingin mite suktai totai ding hi ci ngiat hi. NIV sung bang na en leu cin, leitungah pilna khang ding, tua pilna behlap nuam in ah suktai totai zong hi takpi, pilna zong nakpi takin khang in ah, tuni in ah leitungah pilna in a phisin zawh loh buaina tampi tak zong om to veve in ah, Pasian lo buangin hih leitung buaina pen phisin zo lo ding hi cih pen tuni in ah mipilte in ah hong phawk semsem uh. In ah, AI hun hong tung ta, tua khit teh GPT Chat cihte, tuate hun hong tung in ah, tuni in ah leitungah i theih nop peuhpeuh dot theihna hun, kampau tawh gentehna leitungah pil pen kua hiam ci leng a tua, a chat a i kihopih pen in dawng ding dinmun, tua dinmun tung in ah, tuni in ah leitung pen khantoh cih takah khangtoh ahih zah khatin, phattuamna tampi a om zah khat in ah, leitung khantohna in pen tuni in ah leitung pen a ni tawp ni ciang susia ding hi cih pen tua pen a hong gen nuam ing. Peter laikhak nihnate sung khawng i et ciangin, ni khat ni ciangin ah Pasian bawlsa vantungte zong leitung pen kangtum in ah kisia ding, beimang ding hi cih pen hua hun lai in ah thu um mite bekin a san thei in ah, leitung mite in ah sang thei pha lo hi kici hi ve. Pawlpi masa hun lai, hih leitung pen bangci bei theih mawk ding, koici kat tum theih ding ci-a haksa a kisak mahmah hang. Ahi hang pilna hong khanzui in ah Pasian in, den a lasakna i zak mah bangin Pasian theih loh kal a piang om lo, Pasian phalna lo a piang bangmah om lo hi i cih mah bangin ah, tuni in leitung mipilte in ah a pilna uh tawh leitung kat tum theih nadingin ah pilna hong khang toto in ah, tu hun ciangin nuclear bomb banah hydrogen bomb, tua in ah tuni in ah leitung a kangtumsak thei ding dinmun hi. Mipilte in a gen uh ciangin ah, tui so nading pen centigrade 100 ciangah tui so hi ci. 1500 ciangin ah sikte pen tui in ah, 2500 ciangin ah sik pen a khu in ah paikhia hi ci. Ahi hangin ah tuni in ah hih a kibawl hydrogen bomb pen a satna a puakkham hi zenzen le pen centigrade tan 100 ci hi. Tua man lai-atpa khat in bang ci hiam cih leh, kamphatna tawh suakta ing cih kammal kizang lo ding hi ci. Hiroshima Nagasaki te bomb a khiat lai un mi a teng khat teng nih bang si in, tua hun lai in ah thawlte zong tui in ah nakpi takin mi si mangin pawlkhat bel a suakta liamliam om hi ci. Ahi hangin tua nungah a bawl uh pilna tawh a bawl uh hih hydrogen bomb te in ah kamphatna tawh tua lai-ah ka buk le ka suakta hi cih theih ding lampi om nawn ngiat lo dingin ah Pasian in ah a bawl hi a. Tua pen bang tawh kikim hiam cih leh ni i a phuala satna. Tu laitakah hydrogen bomb puakkham le a satna pen ni a phuala satna tawh kikim hi ci. Tua ciang nisa thuak lah mahmah hang i cih hang tunin leitung le ni pen tai tan 9, ku ka dihna tan 9 teng ci ven maw. Tua tan 9 val, tai tan 9 val a kigamla hih zah a sa ih leh, gentehna in America gamah tua zah a sa khat hong om leh na suakta mah ding hiam ci ei ve. I gen nopna bang hiam cih leh tuni in ah leitung pen Pasian in ama i deihna lamlamah a paipaisak hi ta ahih manin, tua dinmunah tuni in ah en bang i ngaihsun kha hiam cih leh, hih leitunga tuni ah hydrogen bomb i a om zah a long a yitot pen 50000 bang hi ci. Tua ahih manin ah hih mipilte in a bawl uh hydrogen bomb tawh tua i tenna leitung i zah sagih pen vut le vai suaksak zo ding hi ci. Tua ahih man tuni in ah a tawpna ka gen nop thu a bang hiam cih leh, i leitung i kim i pam i et ciangin mihing nuntakna nakpi takin kisia a, Pasian a zongte in nakpi takin a zon hun om mah bangin, Pasian a um lo vanglakte in Satan pawlpi phuanin, Satan zong a pawten in om a, cheuhtong zong a pawten in om a, mi tampi takin khemna thuakin, tua in ah mihing nuntakna tampi tak kisia khin a, galvai savai cih mah bangin leitungah kilem theih nading a om hi nawn lo dinmun hi a. Lai Siangtho sungah a gen hun nunung thute zong tuni-in ah i mit tawh mu kha a, za kha a, thei kha ta ahih manin tuni-in i kim i pam panin ah Pasian in bang hopih hiam? Moses in tua thupiang lamdang sa-in a et tak ciangin Pasian in a hopih mah bangin tuni-in ah nang le kei a thakin Topa in hih i kim i pam ah leitungah thupiangte tungtawnin ama hopihna aw a zanin Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Tua a hopihna tungtawnin Pasian in Moses, Moses aw, na omna siangtho hi, na khedap suah in ci-in ah sawlna nei hi. Tua ahih man tuni-in ah hih thupiangte i muh i zak khak tak ciang i nuntakna sungah i kipuahphat ding a kisamte kipuahphat ding hi hang. Amen. Hih thupiangte i muh ciang gupngah a kisap lam mimal in phawkin, den a la sumpi dotna i sak mah bangin na sem un, na sem un cih mah bangin a piangthak nai le tua piangthak in gupngah kitel in Pasian a ding hih hun nunung sungah bang sem thei ka hiam? Pasian a ding bang kihel thei ka hiam cih ngaihsun in tuni nuntakna sungah kiphalna Pasian a ding sem un khuang mial ding hi cih late zongin ah lungngai in ah hih hun nunung sungah Topa hopihna aw a zakim dingin vil kawm nga kawm in ah a om i theih nadingin thupiang i kim i pam ah leitung thupiangte tungtawnin lamdang Moses bangin lamdang a sa hi ziau loin tua sungah Topa in kei bang hong deihsak hiam? Ka Khristian dinmun tuni-in ah bang dinmun a om hiam cih kiphawkin Moses khedap suah ding a kisap mah bangin tuni-in i hoih lohnate kisiansuah in ah Pasian zat theih, Pasian a ding a nungta, Pasian in a kalsuan thu-um mite i suah theih nadingin ah tusun hun in ah Pasian hopihna, Pasian kammal tawh za ni. Pasian hopihna zong za ni, i kim i pam tungtawnin zong Pasian hopihna a zakim dingin mimal khat ciat Topa thakin thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Lungdam ei le, vekpi in dingto ni in ah, ZBC sungah siapa teel Pasian min phatna, thungetna, ki-apna nei khawm ni. Vantung a gam a minthang bel eite a ding hi. Kum sim in mi siangthote kikhawm uh hi. Gam minthang tawh kinai theihna dingin ni-in hong khen hi. Gam minthang piang ding hun hong tung dek ta hi. Gam minthang hong piang ding hun tung dek ta siapa thungetna tawh hunte mansak ni maw. Van a sang belhna om kong belh kong biak uh Topa Pasian, na bawlsa nipha sungah cidam ludamin na min hong phatsakin, biakpiakna hunte mah zong nangma ompihna thupha hangin nuamtakin Topa a pat a tawp dong gualzawhpih Pasian, na min siangtho pahtawi-in lungdamna kong ko uh hi. Na kammal, na thu na late tawh kihanthotnate tungtawnin thu mimal khat ciatin na bawlsa, na piansaksa, kim le paam, thupiang lapiangte tungtawnin nangma hopihna za-in, nangmah tawh kinai-in gam minthang hong tun hun dong, nangma kumpi gam kong tun hun dongun, nangma adingin citak nasem thu-um mimal kim ka suah theih nadingun thupha hong pia makaih lai in ci-in, Jesu ka Topa Khrist min suangin nong hehpihna phatin lungdamna ko-in, na khut kuang muanhuai sungah thu lungdamna ko-in hong ngen kik ung, vanglianpa Pasian aw. Amen.